Crusade a nilhah jong a hom thei le, vang sung kimangcha khom thei ding program ho, ante koi ding na spelling ko Pathen thangvah in ipe. Tunia jingsa program kibol ho simdan nei utin. Phat hom tu paseka, Thangpa Tang Upa Tang Member Central Department nei, Lungkham, Amun Discipline, Committee, Eingailu uva, eilungset uva, kikhel kiti lou ding jing ka Pa Pathen. Tun ha phat Pakai, phat phat ding um tah nangman eimusah toh kilhonin, mi ijat ho nangma khom ding kahung kaikhom kit tauvin Pakai. Na lhagao neipi uvin tin nakhut a kahung kilhan doh ahi. West Bengal Mission Field a um Mission Deacon Conference cum Golden Jubilee manga ho jouse, Jesu min in salam nahon kan kan bol. Ka ngaito le, Golden Jubilee iman u hi kum dang hile, tutu hi program ka West Bengal Mission Field kum sunga natoh dan lhangpi. Ate le ngai ma. Ka o hi, mai sunga toh dan lhangpi. Mi patha nga jat, 300. Pathen oikha jat, 11. Lungtol lheppi jat, 80. Bible study jat, 11. House fellowship jat, 15. Area vildoh jat khat. Kon mission field khat nam kai a. Ti busy lou khat a sim sim ni. Sagi le in vildoh jat. Houbung mi 50. Oilou in 60. Damlou vettaupi 11. Baptisma chansa jat get. Som le houbung vildoh jat nga. Houbung min, Purba Khelbari ECI Church, Achapara Church, Lothabari Church, Lina, Dima Beach Line Church, Ngana, Batpara Church. Lina, Ngana, Lothabari Church. Roman script a tah hi dan. Nina evangelism report, Pathen thu a kimansah dan. Houin a thusei jat 40, house fellowship a thusei jat 30, mimal counseling bol jat 20. Am lou a kisei dan tan am. Tract hopdoh jat 100, Bible New Testament hopdoh jat nga. Thumna ministry report. Natoh hahsatna toh kitoh. Ministry natoh hahsatna hi Central BJP government a jeh in Pathen thu hi phung tah in sei hahsa jep tan ahi. Nina field a sum le pai lhahsam jeh in camp crusade kihoi a kibol lou bou ahi. Fishery one, Palm Sunday, Good Friday, Easter Sunday, Baptism Service, Christmas. Kum thah tohgon ho, camp seminar, quarter, ceiling semphat ding, lhagao thah 40 beh simdoh ding, school dress code, school dress code bol ding, school tulai school dress code apoimo mama. Chule, Reverend Jangkholam in kum 15 tabang ana pon. Salo hi, lha nga lha gup jou a, lha thum lha li jou a kimu le hung in. Abana Reverend Jangkholam tam yan kum din. Ichong ni bang in. support ho kimu thei pon. Ahile tun Reverend Mimin Thangminlen ama hung pan le, ama hi kipa um tah ahin, mi nasa khat ahin. Lhalo hin tamtah tah kamu in, lha kichaina sang kamu in, government sangin advance jong in. 2029 nung lang kamu in. Aban a ama hung pan sungin, field a nasatah in kikhelna khat aumin. Ipi ham itile, Houin ho hi, tilai chu houin sanction na hi, 50 val, sang 50 val ana kisem lou hi. Ama hung pan ahile, tuhin kum ni, kum thum kai, houin kasa ho, lakh 2 na kasa ho, lakh 5 kasa ho, lakh 4 a kasa ho, houin building West Bengal a dinga chu, houin phatah tah. Pathen eipeh in. Apan lah jan in, le nu le pa te ho, committee ho jouse. Eipi kibol jongle, non pan nan na lo cho kibol lou hin. Tilai chu houin sah ding kiti le, sang 20, sang 50 val, sang 20 kibol kha lou hin. Kum ni kum thum sungin, kum hoi tah tah ka nei uvin, Pathen houin anom in. Kipa um kasan. Tile, tu masang chun, Missionary meet khat abol uvin. Missionary sponsor ho Pathen jal in sang 10 val inei tan. Budget na hoi mama in kipa um. Missionary meet abolna chu kangai a le YouTube in ahin lha. Reverend Mimin Thangminlen in. YouTube a hung in kangah le a le. Pastor Jambani min asa in. Ama hi ha se ngai ko mi jousen ahe ti chu. Kipa ding, kipa lou ding, ka lou ding. Ai, lou te jong ama hi. Field President, Secretary la, mi sata, mi na sata ka ne. Ama mu na, tam ta ka to, ret lou ka na si lou. Ka kipa e. Kum 50 chan a lengpi leiya natong a, natong thei a eikoi a ipa u Pathen thangvahna kape masa in. Chule tuni lha phat hin ahung kikhom area chom chom a delegate member ho, chuban le center member ho hin mipi ahung kikhom ho jouse. Pakai lengkam a inatoh nau, Cachar Mission Field a atohkhompi ho, missionary ho, chuban le houbung mithengte ho jouse thalheng in, nabonchauvin kajana le kangailutnau salam kahung bol in ahi. Report a hung che pai in kate. Cachar Mission Field kum sunga natoh dan lhangpi nikho tha 5283, Pathen oitha jal khat. Ama hi tulai a mi tampi in, missionary hon jong ana kiuphul mama, ahilou ahile, mi tampi in jong atahsan behseh lou, ahahsa hon nasah mama ding chu, Muslim ho ahi. Cha oitha, Cachar Mission Field a, kum 2025 sunga ana kimu chu ama hi Muslim ho ahi. Nungtol le puijat sagi ahin, Bible study jat 25, house fellowship jat 25, field area vildoh jat khat, in vildoh jat houbung mi 25 plus katin, hiche hi avel vel a hung kibol pa, hiche pa khu vetsahna chu plus kaga ti ahi. Oilou ho in 47, damlou vet taopi jat 63. Chuban le houbung vildoh jat 12 katin, chulanga ahung kipotdoh kum le houbung kivil ho jong. Chuban le area sunga, Jiri Pastorate area sunga um akihi jeh in khatvei kum kum le, area langa aga kikalsong jing ni chu ho jong chu kahung jih tha ahin, houbung min Bangla Church, Kharjol, Kanakpur, Alipur, ECA Church, Saikul Phai, Phaitul, Phaijol, Kharjol, Lalpani, Kotsuhoi, Ibungjang, Kesalbung, Smoldung. Evangelism report na Pathen thu a kimanchah dan. Houin a thusei jat 67, House Fellowship a thusei jat 57, mimal counseling bol jat 15, camp, sorry, tract hopdoh jat 500. Chulai a 500 ahung jih hi, 500 plus ahung jin. Hiche hi kei khut mong mong a kapeh chu ahipon. Ajeh chu kei in trip hi Silchar ham, ahilou le Pailapur ham khun kala jin in evangelist ho akhoh dungjuiya, amaho khut a kapehdoh ho sese record kabol la, hiche ho chu kahung jih ahin, ken jong chu akihom ding chu um thou nai, hijongle kahopdoh jat jat, kahopdoh jat, kei khut a potdoh jat mong mong chu hiche jat chu ahi ti chu kasei in tin. Chuban le Bible, New Testament ahin, Old Testament ahin, hopdoh jat 50, hiche hi atamjo hi New Testament ahi. Ministry report na, natohna hahsatna kitoh, Pathen jal in hahsatna toh umpon, Pathen kathangvah e. Special event a, Baptisma service, Khaljol a, tarik 30, alha lha 3, 25, Sunday ni in, ajeh a kasei ma bang a chun, Pathen oithah jat khat ama hi kana bol uvin, houbung a mi thah lalmutna, hiche hi Pathen jal in kum 2025 sunga Cachar Mission Field a houbung ti ding ham, houbung thum khat hi fellowship ahin, hiche ahin, kum 2025 sunga hin family khat khat cheh lalmutna kana nei uvin, khat chu hi ahile, Khaljol a chu family khat ahi vang a chun, family member mi get ahiuvin, Kanakpur a hin family member ni ahin, Alipur a hin family member li ahiuve. Missionary training na a, lamkai hon eigonpeh nau dungjuiyin, Coalfield a training na kana jaovin, Tripura Laphunga kana jaovin, Guwahati a kana jaove. Chuban le Shillong a, Shillong Golden Jubilee, KWS Shillong ho Golden Jubilee a jong kei jong kaga jaovin, chuban le ECA in khutpi nei ho, hiche ho field a, Konakpur a hin, Khaljol a hin kana jaove. Chuban le kum thah toh pon ho, Central lamkai ho hepina field thah hon ding, family thum beh la lut ding, chuban le houbung ho khantouna dinga program sem ding, vetsahna houbung ho khantouna dinga, lhagao lama crusade ham, ahilou le camp ham, neipi ding ti hi mission field in toh pon ana kinei ahin, chuban le field workers ho seminar neipi ding. Ajeh chu hiche hin field workers iboncha in jong training a kiche jou ji pon, khatvei vei seminar la kineipi le amaho a dinga, worker ho a dinga jong, chuban le ei a dinga jong khantouna hi ding tia hi field in toh pon ana kinei ahi. Hichan chu ahin, achaina keiya tuni la hung kikhom lamkai ho, inhoppi ho jouse koma taona a dinga kaga ngen nom chu, ichang taonau hihen lang, ahilou le houbung ikile kit teng uleh, ahilou le, lai a um sung hi jing jongle tao teng uva ahile, taona iga hi ding uvin kaga request nom chu, jani la pung 8 le makhai vel chun, Khaljol a houbung mi khat in eina dalha uvin, nupi ahin, ama hi, ami hina mong mong a jong eitobang, eiho tobang lou ahin, ham thei lou ahin, hijongle cha khat anei ahin, achapa hi Ebenezer English School a class 4 sim lai ahin, hijeh chun achapa le adalhah anu a dingin Pathen henga lhamonna ana thumpi cheh dingin Pakai minin kaga tao nom in, report bol in, Pastor Kipuminthang Haokip, Field Superintendent, Cachar Mission Field, kakipah e. Amen.